Two Birds One Stone raconte l'histoire d'Adora et Dorano, un jeune couple de Lagos qui poursuit ses rêves tout en essayant de rester unis. Dorano félicite Adora d'avoir lancé seule son entreprise de décoration intérieure, sans l'aide de sa riche mère, tandis qu'Adora espère toujours ce client qui changera tout. Leur maison déborde de blagues, de cuisine, de rires et de petites tensions autour de Fifi, l'amie trop libre d'Adora. Puis tout bascule quand Adora découvre qu'elle est enceinte de 3 mois. Dorano panique, pense au moment, à l'argent et à la pression familiale, et la pousse encore à avorter. L'intervention tourne mal et Adora perd la possibilité d'avoir des enfants. Brisée, elle se cache derrière un faux sourire pendant que Dorano supplie Dieu de lui pardonner. Comprenant qu'il a presque détruit l'amour de sa vie, il change enfin. Il la soutient, la soigne et lui fait sa demande avec une voiture et une bague. Si vous avez vu ce film, partagez vos pensées ou expériences dans les commentaires ci-dessous. Merci d'avoir regardé ce court récapitulatif.